الصبر على ثلاثة أقسام. Сабур пуд жуьре ава. الأول الصبر على طاعة الله حتى تؤدي الطاعات. Сад лагьайди Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьуниз, тӀаатдал сабур авун. تصبر على الصلاة، تصبر على الصيام. Яни капӀ, сив хуьниз, амай ибадатрал сабур авун. الثاني الصبر عن معصية الله، يعني تصبر وتبتعد عن المعاصي، عن المحرمات، عن الربا، عن الأغاني. Кьвед лагьай жуьре сабурди гьарамрикай яргъал хьун, и кардал сабур авун. Месела, музыкадикай, рибадикай ва амай гунагьрикай, гьарамрикай яргъал хьун. الثالث الصبر على أقدار الله، ما يقدر الله على العبد، مرض، فقر، يعني موت مثلا. Пуд лагьай жуьре сабурди Аллагь Тааладин кьадаррал хийир-вашир, яни ви нефсини цуру ятӀани, ширин ятӀани, ваз хуш яни туштӀани, месела, инсан начагъ жезва, азарлу жезва ва маса четинвилер къвезва, идал сабур авун, кьадардал рази хьана.